nangli bang ketom takijum alo sotom han keteng di chok dam po lam ki nangli phansi akoi kedo asi nangli ahok pet pen nangli keteng dam lo mala pen kupia pochi keteng dam lo kalang lo ni si keteng dam lo la pen alang li man keteng dam ke la puhan lo nitum lamar julong lo la tumalam je sama pen jingki ba sona son ki klempu bangalong kar julong pen bangalam kar julong pen sini tu medam si ke theng dam lo ke chok dam lo laki nitum chok che piglo nitum women department hans tame case a hans tame ba police station tame nitum pale dam de si nitum si odam pa prang de po nitum chok chi olo lapen mukrang be ki ed alam funalong ka chingki bang tame laki mukrang be ki thang aling ta ve da ki bani tum lahane target dam kali niki laphanle anong pa junoi putakali stame laso a situation hut mukrang be alam jelo somar tum chok chi dalo la support ke la si mukrang be bang ke thang chok che ave mukrang be ki er bang ke ladaki mane misunderstanding do piglo inut pen inut hedi mane Ladak lam ke mix of love lo lasi misunderstanding do kolo amat si min ke nang jiamuni ba nitum ki target dam bang ki mane long leader lo ke target pekte ko mar laki nitum long dam de la inkela tuma family na pensta pang samon pulo lasi non ladak nitum pa jutlo inke non nitum declarance pikang tum ke sa mukrang be phan lo je nitum la phan le pakol kali la pe nitum ke mane la son lo kumata sa marpen ka tinki lahai mangne nitum clearance long pa mi milang muthi khobor long chol le ha sinona bang ki la sala hai lam bang ki nitum odam lo chok si delo asi nona bang ki diana chu hang lo la pen sa mukrang be han stami nitum la song ki klem dam mai chok si delo lang thang apa ba we la pen lahai long thang te involve ave la si kadog ave media tum stami mukrang sar a video bang ka edit AI pen ka edit tap malang tum ka bonai tap lahai pot ka dile ji phansi ni chuning rilo la anwet lo